Hnub no los cov ntxhais hluas nkauj hnub no tuaj faj ntoo haib tag tag ceev kawg. Ib hnub 5 xees, hnub 5 xees na. Leej twg xoom cai ces tuaj faj ntoo na, ua hauj lwm sib sib, tiam sis ib nyuag mob duav zog xwb na. Faj ntoo no thiab mus ua zog nraum Suav, yeem faj ntoo los yeem mus ua zog npiab mwb nraud. Yog faj ntoo no lawv muab nqi siab tau no, faj ntoo no laib dua. Es thiaj mus yog lawv muab ib tsob 100 no yeem faj ntoo tau dua ka. Ib tsob 100 no faj ntoo laib dua. Koj laib tias koj txuas ib hnub tau ceg puab koj tib, txuas ib hnub tsaus ntuj no laib cas? 500. 500 ces yog tias ib tsob 100 ces ib hnub 5 xees yom. Ces peb cov Hmoob es leej twg pheej yuav mus ua zog sab Suav na ces yuav tau xyaum faj ntoo ib yam no na. Tuaj zog faj ntoo no laib dua nej mus ua zog sab Suav ib hnub es lawv muab ib hnub 100, 100 tawm heev puas yog? Tsis tas li ntawd tseem mus ntxov ntxov lawv khoo yus nruj nruj thiab puas yog? Ces yuav tau noj tshais puag tom ntuj tsis tau kaj, ces lub ntuj kaj ces yus twb nyob tom Suav daim teb lawm puas yog? Ces yog twg tsis nquag ces Suav tsis aus thiab. No yog ib qho nyuaj na ces leej twg yam no xav txawj faj ntoo xav txuas ntoo li no ces tuaj na. Xyaum faj ntoo li no yog ib qho yooj yim rau yus tsis muaj leej twg yuam yus na, yog yus siv zog ces yus tau ntau xwb na. Tam sim no peb nrhiav laib ib thaj chaw lawv kheev ib tsob 100 lawm na. Tus twg no xoom cai ces yuav mus txuas na, lawv muab 2 xees tsob no na. Tuaj faj ntoo yam li no mas nws yog ib qho hauj lwm sib rau yus thiab yooj yim rau yus. Ces yus nyob hauv hav yas no los tshav tsis kub yus thiab. Ces txuas coob coob kuj tsis nco qab nkees ces sib tw ces koj los siv zog kuv siv zog ces kuj tau ntau heev na. Ok, leej twg xoom cai ces tuaj na, faj ntoo yooj yooj yim xwb na, tab sis yuav tau xyaum thiab na. Yog kom ib nyuag txawj mas mam li ua tau lub nram nraws na. Yog muaj ntoo txuas tas li no no yeej tsis muaj zog nraum Suav ka. Yeem faj ntoo no yom. Yus tsis xiam qhab mus mus los los no yom. Ces yus nyob tom los ceg los ces yus zaum ces vos no ne yom puas yog? Ces yus nyob zaum ces vos ces khaws phaj li no, ceg tas ces pw tos lawm yom. Ces nws yog qhov zoo tshaj na, kev txuas ntoo no ib qho yooj yim heev na, kev khwv nyiaj ces yooj yim tsis tshaj faj ntoo li na. Faj ntoo na, no ces dawb paug dua puag nrad, ua kab sab niag dua puag nrad. Leej twg xav faj ntoo yuav nyiaj ces tuaj nawb. Ib hnub no ces tsis tau kiag ces yeej yog 4 xees, 3 xees, 4 xees na. Zoo faj ntoo kawg, nqha nrig muaj lwg nplooj thiab ces nqha nrig dua puag nrad, puag nram no. Leej twg yuav khwv nyiaj, tsis muaj leej twg khoo yus ces yus tuaj ua yus pham ntawd li ntoo li no na, yus rau siab ces yus tau ntau xwb os. Yus mus zog leej hnub ces ib hnub 1 xees xwb ces lawv khoo yus lawv tsis pub yus so na. Ho li no ces yus tuaj ua li no ces lawv txiav ceg ntoo ntau los rau ntawd ces yus rau siab npaum cas ces yus tau ntau npaum ntawd na. Ib hnub no yus tau 500 600 rau yus kuj tau txog 4 xees, 5 xees 4 xees. Ho tus qab qeeb tias 2 xees 3 xees no. Leej twg na xom cai tuaj nrog peb txuas ntoo rau sab Moos Xeem no na. Cov no ces txuas ntau ntau rau puag nrad, ib kab mas ntshe 300 tsob. 300 tawm os. Leej twg nab xoom cai tuaj na, nag kis rau tsoom mos txuas, pog tim ciam teb Suav no muaj 200 txhiab los yog 200,000 tsob, lawv yuav ntiav tso 1000 no ces neeg yuav dhia mus txuas tid thiab na. Ces no lawv muab nqi pheej yig zog, ces nyob ze ntawm yus qab vaj tsib taug qab zog tej ces yus lam txuas xwb na. No yog ib tsob 700 xwb, tab lawv kuj yuav nce ua 800 thiab. Tau dua koj tias ua zog Phas Ntoo ntshe tau dua mus ua zog nraum Suav no, tham tham rau hauv no kuv tso thiab. Nej mus ua zog sab nraum Suav ne, los yeem los Phas Ntoo los yeem mus ua zog npiab mwb nraum Suav tau dua. Sab nraum Suav ces ib hnub yog 100 tawm ces laib 200,000 tawm los yog. Yog tias tau ua 103 no ces tej zaum yuav laib li 300,000 no thiab os. Ces kuj yog tias muaj ntoo phav mas yeem Phas Ntoo tsis yeem mus ua zog Phas Ntoo, yog tias muaj ces zoo phav mas yeej tau ntau dua. Lawv tias hnub no tsis tau kiag rau rau siab, rau rau siab tau ceg txuas tas hnub tsaus ntuj no tej zaum 500,000 ne laib ka. Tsis tau txuas dua thiab mas cas puas laib li. Tab sis mas tej zaum nyaj 200,000 300,000 nyob nyob rawv thiab ntag. Qhov yus siv zog npaum nkaus li, qhov siv zog npaum nkaus li yus mus ua nraum Suav rau siab li Suav khoo yus ha. Rau siab ib hnub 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 tsis tso kiag mas tej zaum yuav laib li, tej zaum li peb plaub xees thiab ntag. Tab no mas tsis muaj neeg khoo yus yom. No mas lawv tsis khoo yus, lawv tsis saib yus, yus tau ceg yas lawv txiav ceg puab kab tib rau yus ces yus maj mam ua raws li yus peev xwm xwb. Yog yus xav kom tau ntau ces yus siv zog ntso kom ceev li ceev xwb. Yog mus zog leej hnub li nraum Suav ces lub ntuj tsis tau kaj nyob tom luag teb yom yom. 6 moos xwb ces twb nyob tom, 6 moos tawm ces nyob tom teb tas li. Ces yog tias mus ua zog nraum Suav thiab los Phas Ntoo muaj ntoo ntau phav mas yeem Phas Ntoo zoo dua. Yeem Phas Ntoo tsis yeem mus nyob tod, muaj cov khoo yus tsis xav ua, khoo dhau yus ua tsis taus ne. Es koj hais rau hauv no tias leej twg xav Phas Ntoo no ces tuaj nrog peb Phas Ntoo na, mus ua zog nraum Suav thiab. Phas Ntoo no, Phas Ntoo yeem Phas Ntoo na, txhob mus ua zog nraum Suav na no. Yog muaj ntoo phav ces yeem Phas Ntoo. Ua zog nraum Suav mas lawv khoo yus nruj mas lawv tsis pub yus nres, lawv ua maj mam ua tas hnub tsis tau so thiab mas sab kawg thiab na. Kav noj kev haus los yeej yog yus tag nrho li na. Ces leej twg ho nab xoom cai es xav xyaum Phas Ntoo tuaj Phas Ntoo tau nyiaj zoo kawg thiab na. Yog yus nram nraum yus no lawv kuj kheev ib tsob 800 mus rau 900 rau 1000 lawm. Tus twg ho xav Phas Ntoo tuaj Phas Ntoo na, tuaj txuas ntoo no kuj tau zoo kawg thiab. Leej twg tsis hais poj niam txiv neej na. Xav tuaj xyaum Phas Ntoo tuaj nrog peb xyaum, tuaj nrog Phas Ntoo. Nim no peb nyob nram Maij ntawm no neeg ua ntoo ntau, mab sua los ua, Hmoob los ua ntau, txuas muaj txuas kawg. Txuas li no tiag, ib tsob no xya yim pua, ib hnub no kuj tau peb plaub xees thiab tiag. Cov es pheej yuav mus ua zog nraum Suav na, xyaum tuaj ua thaj no na, thiaj tau nyiaj na. Ua li no yus tsis txawj los yus xyaum ib ob hnub ces yus txawj txawj ces yus ua laib li na. Cov no ces neeg hu noo ntws tuaj nrhiav los lawv tsis khoom mus txuas li thiab lauj. Mus tsis tau li lauj, txuas qhov twg ces txuas qhov ntawd xwb lauj. Ces li no na, tsom li no nej saib leej twg xoom cai ces tuaj Phas Ntoo na. Phas Ntoo lawm. No yog cov kwv tij Hmoob Xam Nws lawm. Peb kom lawv tuaj nrog peb phav ntoo na, tuaj khwv nyiaj na. Puas sab thiab dab laug? Ib hnub no tau li cas, tos no ntxim puas laib 250? Nram kawg 300 tawm ces yog ua thawm hnub ces 600 lauj. Tus no nyob Xam Nwm na, tus dab laug no na. Lawv kuj tuaj puag Xam Nwm tuaj nrog peb phav ntoo no kuj zoo ua zog kawg li. No mas ua tiag phav ntoo os. Tus twg nab xoom cai thiab xav txua ntoo xav khwv nyiaj ces tuaj nawb. Tej chaw phav ntoo ne, ua tej yam hauj lwm sib sib xwb, tsuas yog tias mob nraub qaum mob duav zog xwb. Ho yuav kom sab sab ces kuj tsis sab npaum cas. Pheej laib ywg li no ces zoo nkaus sab yus ob sab ceg thiab yus lub duav xwb. Leej twg nyob Xam Nwm, nab xoom cai ho xav phav ntoo ces tuaj lawm. No yog Hmoob Xam Nwm lawm. Neb tus niam tais hluas txawj phav zog a? Hnub no xyaum laib a? Koj mas dig dig yuav xwb. Phav ntoo ces li no na, txoj kev khwv nyiaj. Nyob rau Xam Nwm tsis muaj chaw khwv nyiaj ces tuaj khwv li no tiag, tuaj phav yas li no tiag. Sib ntsib dua lwm zaus nawb. Muaj dab tsi los ho tham thaiv sau ntawv rau kuv thiab nawb. Video a. Teb chaws phav ntoo lawm. Khwv nyiaj mas tsis yooj yim li lauj. Neeg mas tuaj coob kawg, txog tsev ntsees nkaus hab.